Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Onorá bekkún gom asó buli acá gorí. Onorálla ar uggúa video ainní, hás gorí mobile mutallek dui lombor part ibár mazé onoráre deháiyum de, zibá uggúa mobile application or mazé noiya zetará install goródde asé, ítara uggúa 150 tiañ cashback fade asé. Jinis ibá ki tuñí bank or mazé loi félai faribá, náki ibá loi tuñí barán kiníba, endilla huzum beci sá maincóttun ekkán sual foida asé, jinis yián de asé clear goijjum aijjar topic ibát. Arekkán jinis beci sá maincé de asé endilla online ottún barán ókkol order goré de asé, hás gorí Lazada, Shopee, TikTok Shop. Iínottún order gorí baade commission hudún maincé no fa, endilla ekkán jinis hoó. E jinis yián de asé aijjar topic ibár mazé añára clear gorí saiyum. Añí onoráre zendilla gorí deháir, endilla gorí zodi ki tuñí order dóro hoilé de asé, confirm gorí hoidde tuáñr commission zibá asé, tuñí héçe zibá deikká de asé, íba tuáñr mobile application or mazé add ói zaibói. Añára foila sátot mobile application zibá asé, íbar mazé zaiyum. Onorá honikkottún nái hoilé añár video íba sódde íbar tole, video description or mazé onorá link dekíba, híyanottún sibór hoilé zibá 150 tiañ uggúa discount dede asé, íba tuñí ekkuar automatic tuáñr account or mazé faiba, link híyanottún goillé hoilé. Ar onorá Google Play Store, App Store ottún download goijjó hoilé de asé, tuáñttún uggúa code gola foribó, KEQU0V. Honnán mazé gola foribó de, añí onoráre montún zai deháiyum. Te yala añára mobile application or bútore goli. Ibár bútore goillé onorá endilla interface dekíba. Ebbela amar mazé aiyóre ba, gomatir dagor kunor mazé me hoiyóre ekkán option dekíba, holla buwaiya, híyan mazé siban diba. Híyan mazé sibór hoilé de asé onorá yían mazé 150 tiañ ibá automatic ere add ói giyé, dekíba na link híyan sibiyóre ibá install goijjí de. Onoráre deháibolla ibá uggúa añí ar uggúa account banaiyí de. Toi tuñí zodi link sibó hoilé endilla gorí kúlibo, ar Google Play Store ottún download goijjó hoilé tuáñttún yían arekkán option kúli aibó, ziyánor mazé enter affiliate code hoiyóre ekkán option uçíbo, yían mazé tuáñttún KEQU0V ibá golai hoilé endilla gorí tuáñre 150 tiañ ibá dibo. 150 tiañ ibá loi ki ki gorí fare de jinis iín no zaibar agottún onoráre arekkán jinis añí dehái di, beci sá maincé asé download gorí baade de ibáttún tiañ no far, kiyólla hoilé hodún golti gorónor zoriya. Te onorá añár video ibá sailé endilla golti iín no goríba. Hoilé sátot mesalot añí TikTok ottún ekkán barán de, añí onoráre dehái. Endilla gorí gorór hoilé tuáñr tiañ uggúa de minus no zaibó. Añí TikTok or mazé zai hoilé sátot. Yían asé añí TikTok or bútore tuñí zeçé video só, e zaga híyanot. Eçé tuñí video só de eçé ekkán jinis tuáñttún cúndor lage, kinito mone hoór. Toi híyan goillé tuñí híyanore keéngorí kiniba, rasta yían só onorá. Ibá uggúa bombir video yá. Ibár age tuñí cúndor gorí barán, zeén jinis héçe besedde asé, híyanore cúndor gorí dehá za fán gorí video ibá tíya goráiba, stop diba endilla gorí, añí dide endilla gorí. Toi baade tuñí yíanottún ekkán endilla gorí screenshot loiba. Screenshot loi baade tuñí yían mazé nise shop uggúa asé de dhulaiya, ibár mazé onorá ibár mazé luminous ibá, ibá sippan gorí asé, tuáñr commission eçé zibá video r owner asé ibá loi zaibó diya. Diya tuñí screenshot jinis yían loiya, toi loi baade lama shop ibár mazé goliba. Ar age bout bar dehái de asé, beci maincé no buzé hísabe añí ar moto jinis iín cúndor gorí dehái dide, onorá hontú golti goró de. Te camera ibár mazé goillé to, goli baade eçé bombir photo híyanore giya goríba, scan goríba ya. Eçé bombi iín aiccé. Yíanor siban di baade eçé onor TikTok or account zodi ki tuáñr monetize óile tuñí entún tiañ dekíba ya. Ibár mazé ho tiañ fa de, ibár mazé 20 foicá fa de, uggúa beci goillé. Te yíanottún share or option yían sibiba. Share or option sibi baade lama mazé aiyóre copy link ekkán jinis dekíba. Yíanor mazé copy link gorí félaiba. Copy link gorí baade yá tuáñttún eçé ar kessú gorá no forer, mobile application ot aiba, aiyóre ibár mazé banai, ete goli baade, golile mattor automatic ibá search gorí de asé, detect gorí barán híyan loi aibo, ziyán tuñí TikTok or mazé sippo de, yían ainné. Uçé 20 foicá, eçé 81 foicá. Eçé kessú baránot, eçé bec fa, TikTok or mazé hom fa, ar kessú baránot TikTok ot bec fa, eçé hom fa endilla. Te yá, ibáre tuñí order dodde, mobile loi keéngorí order di, jinis yían añí onorare cúndor dehái de. Te yíanottún order on TikTok ziyán asé, yían ammá siba mariba. Sibar mari motor continue shopping hoi ziyán option asé, yián sibiba. Sibile motor óde óde tuáñra fakkar tumi foila ziyántun accíla, híyan mazé loi aníya. Yían aní baade tumi zendilla normal TikTok ottún onion order do, endilla gori order diba de. Mesalot yala, yían mazé buy now option ziyán asé, yían sippo. Sippo ar tuáñttún ere howá lager, size ki ki lager, endilla gori tumi mane rong in cúndor gori basi baade, mesalot tuáñttú ibá lager, yala buy now ziyán asé, yían sibile motor jinis ibá order óibo. Tuáñttún ekku fáñti tinnán sairgán order diya foribó hén goile, ek zator ekkán ekkán tumi mesalot lallua sippo, lallua sibi baade era ere ibár mazé add goriba dulat. Endilla gori tumi order gori faro zodi. Yían hén gori order diye bar tuáñr giya híyan ere mobile bútore tumi amotto goille hén goile tumi jinis yían ere my order hoi de ekkán zaga asé, yíanor mazé tumi dekiba ere ekkán, ere aijjabe tuáñr giya híyan. Te order in ere dekiba, 48 gonta baade asé, tumi giya goijjó de yíanor information ere ete beng bero de, mogor in hétun no lage, adha gontar bútore asé tumi tuáñr zibá uggwá commission dikko de asé ibá, balance aiyé de zagar mazé asé, add ói zaibo ya. Ei zaga yíanor mazé, yían mazé add ói zaibo goi. Toi baade tuáñr amotto tiañ híba ere lamat ai zaibo ya withdraw goribolla. Zodi ki 10 tiañ ói giyé gori asé, tumi yíantun withdraw gori félai fariba. Yala saiyum de 150 tiañ ibá, ibá kengori fade, hondilla gori fade jinis yían añí cúndor gori buzai diyum onorare, beci maincé mani ibá install gori tiañ in loito sa, endilla loi no fare, añí onorare dahái. Maestra cashback credit 150 tiañ táibo tuáñr héçe, yían mazé tumi aijja goijjó goille asé, tuáñlla thík 1 mac date tákibo, yían mazé dekón onorá 27 din asé de ibár mazé date. Toi ibá hondilla gori faán goille, mesalot tumi Shopee, TikTok Shop, Lazada, inottún honó ekkán jinis shopping goijjó goille tumi ibá extra cashback faiba 10%. Mesalot tumi 100 tiañr bazar goijjó, 100 tiañr bazaror mazé tumi 10% faile 10 tiañ faiba de. 100 tiañr bazar goijjó goille tumi 10 tiañ faiba hontún, 150 tiañ ibár bútottu na. Ere uggwá commission asé de ibá alok, híbar gá híba aibo, ibá uggwá tuáñre 1 macolla hísabe torfóttun noiya tumi kúllo hísabe, ibá uggwá tuáñre bonus de diriya, cashback. Toi endilla gori gori tumi zodi ke 1 macor bútore 150 tiañ fúrai faijjó goille tumi loi faijjó, ar zodi ke tumi fúrai no faro goille ibá tiañ ibá automatic ítarar torfóttun 1 mac baade loi zaibo goi. E jinis yían óilde endilla, ere 150 tiañ ibá gura tuáñre no dibo, tumi loi faille faijjó, no faro goille asé ibá loi zaibo goi. Ere mut hotá óilde tumi ibáttun bazar goró goille asé tumi ibár commission ibá faiba, extra zibá 150 tiañ asé ibá. Tumi mesalot 100 tiañ bazar goijjó, ere tumi 10 tiañ faiya, ere aró baki 140 tiañ táibo, endilla gori gori tiañ ibá homi homi ere fúrai faijjó goille asé tumi faiyo. Ar barán no loi ere asé, ete ibá kúli le asé tumi kintu ek foicá dó loi no fariba, zibá 150 tiañ asé ibáttun. Acá gorir onorá jinis iín buijjó, endilla gori onorá shopping goijjó goille asé 100% tuáñr commission tumi faiba. Te onoráttun añár video ibá useful laiggé goille onorár egana gucí ítarare asé jinis ibá share gori diba, hítara yó ibáttun faida loi fare fán. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.